Bir zamanlar Bilgi Ormanı'nda yaşayan bir grup akıllı sincap vardı. Bu sincaplar ormanın güvenliğini sağlamak için tehdit istihbaratını otomatikleştiren büyülü bir cihaz geliştirdiler. Cihaz ormanın her köşesini izler ve tehlikeleri önceden haber verirdi. Bir gün cihaz bir tehlike sinyali verdi. Ancak sincaplar cihazın yanlış alarm verdiğini düşündü ve dikkate almadılar. Ertesi gün ormana bir fırtına geldi ve birçok ağaç devrildi. Sincaplar cihazın uyarılarını dinlemenin önemini anladılar. Bu olaydan sonra cihazın her sinyaline dikkat ettiler ve orman huzur içinde yaşamaya devam etti.